kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubuat akong tatang. Ay nawaw, nasapa ka launay magtisi anak ko. Alas 2 ka no, matimiteng iti pagadalan. Na, agsaludsod kayo pa'y mangamin at tatang. Isumat na ibaga ti kalugaran tayo kanyak. Sa anak ka makimiting itatatang. No saan ka makimiting? Sa dino nga ron ti papanam. Basta, adda na patag apapanak tatang. Makimiting ka mat, oras agpaminsan laang. Iti kasta, kat amom ti mapaspasamak iti anak mo, iti pagadalan. No kaya't yu, di da kayon ti makimiting? Tasak pa'y laang ti ibaon na. Sa dino ti papanamaya. Adda na patag alakad mi iti kumarek. Ay, kita masama nga no, daman ti kalukuan nga ramidan niya. Narigat ti maipabarangay ko naktumag. Ay, baso man tatang, ikanak iti baso. Ay, no, api akas na ti ito naman nagawin. Ay, napanugak lang tatang. Kaslan dati mang kamkamat ka. Ay, ato si baso. Mga lakamot iti danong dita. Asidaglaang ba't ka? Ay, agyaman nak tatang. No, sa di naman ngamin tinagapam Di mo pa yun maramit ti responsibilidad mo, itanak mo. Busy ak nga rood tatang. Di bali ata mapanak to iti pagadalan no makawayaak. Naira na laang ngamin ama kumikum kami iti kumarek. Kanya ti pa ka kumikuman nyo, aya. Basta adda tatang. Di yun sa ludsudan no anya. Basta pagbiyagan. Lila apaw, saan ka kadipa analpas itar aramidam? Saan pa'y apong? Sa dino tinagapon ni nanang? Apay akasla adamang kamkamat kan kwa na itay? Diyak man amo kinanang mo apaw. Saan nyo asinaludsod, apong? Sinaludsod ko. Ngam di na mo ti ibaga no sa dino tinagapuan na. Ay nawaw, amangan kit dino. Agam di mon panunutan ti may papaniti day tabarang. Mangantay kit di pa'y. Nakaidasara ko niti kanan tayo. Umuna kayon, apong. Umay kakit day, tagigiddan tayo amangan. Naimbaga bigat yaw, kapitana. Kastamat kang kamanong. Adda ka din ni Tessie? Nakaturog pa ila ang kapitana. Adda ka di masapul yung kuana. Kaya't kukuma makasarita, manong. Napatagti ibagak kang kwa na. Adda ka di tibasol na kapitana. Tinakawan da ka nun ni Nana Isang. Anya! Saan nakita ni Nana Isang? Ngam nakita dagiti kaaruba na. Duwada iti kumari na. Ay, una yun na dya tao. Kati kayat ni Nana Isang, isublida dagiti tinakaw da alako na. Agsasango kami to iti barangay hall. Agtugaw kayo pa kapitana. Riing klabit ni Tisay tada kayo tagsarita. Ang mga kitin o dada sa maisawang ko. Agyaman aklaunay, manong. Mangibabain ka, Tisay. Inaramid ko lang ang dayjay tapno addalamutan tayo tatang. Amuyumot nga grigrigat tayo. Nawaw. Saan arason day tatap nagtakaw ka? Isula ang ti amok apamuspusan tatang. Pangasip agbalbaliw kan. Dumakdakkelan nililang anak mo. Saan atakaw ti solusyon ti kinarigat ti biyag tayo? Ni tatang mo. Gagat ti kasapulan. Agtrabaho ka. Makitagad ka tanapigsa ka pa ibat. Pangasiyo tadiyo kumadakdakamatun ti may papan iti da ito abanag kanlela tatang. Nawaw. Orasan ko nga ibagano idanon ti sa bali at tao kan kuana. Awan maramidan ta.
Sana tong palbiyag kat mailimot mo dahi tang aramid mo. Ay, jakam mo. Teka sasaya atang aramidam kat agbalbaliw ka. Di mo alaan, ti saan mo ako ba? Agsakdo kan to numalpas tar aramidam, Lela. Sa dino ti papanan nyo, nanang? Rumwar kay samat manan. Taag diskitarak iti lamutin tayo. Ijay mat. Iti ayan ni Antim ako, Marik, Amangan mat. Ayawan pagdanaga man ako. Tagila ko kami laang mat iti palaspas. Anya ti ila ko yun, nanang? Adda iti ayan ti kumarik, Mala, agrubwat akon. Si kamot ti makamu dito balay, Ni apong ngay nga ta. Anya nga oras ti panagawid na. Day tatidyak mo. No sumangpet kat sa ludsuden na no sa dino tinapanak. Ibagam nga agilako kami iti palaspas iti kumarek. Wan, nanang. Di mo liplipatan, Tamangan no sa bali manen ti panunutan day jay no awanak amadanunan na dito'y balay. Awas naman to natang lila apok. Nangalaan nyo kadagito'y anatang apong. Iti ayan ni apong musita. Mula na dagitoy? Wag. Ado ti mula na itarubayan da. So adim mawatak matan Usto atap no adda ti igisa tayo. Kastamot lang tinapanunot ko. Agora ka. Awan manan ti chinilas ni nanang mo dito. Rimwar ka di manan. Iti ayan ti kumari na tinagturungan na apong. Ay nawaw. Apay ka numanan ni Jai. Agila ko da kanumat iti palaspas apong. Ay sos. Sakmanan ti madanagan. Uray siyak nga rod apong. Amangan kunak no adamanan ti takawan da dita. No kasta. Amok ti may papan iti aramid ni nanang apong. Kanayon daktupay nga asaran dagiti kaadalak. Agtatakaw kano ti inak. Anya. Dagiti awanan bain ngagtatakaw. Ay, abay ka ni mama. Ay nawaw, di mo ayan nakita ti mulak iti sangwanan ti balay. Saan mama? Anya ka di ayatin na pasamak. Danda ni maibusen ti bulong na. Kasano na pasamak da ita? Tinakaw lakit di dagiti agilaklako iti palaspas. Napintas ngamin kat ti bulong dayjay amulak. At damat ti CCTV tayo mama. I-review yo Kasta talaga ti aramidak. Masapol amamuak no asino dagiti awanan bain anang perde iti mulak. Anya itaramidan nyo, numaduktalan nyo na sino tagtatakaw mama. Makangagda kanya ko nagtumat. Inaywana ka na imbagday ti amulak. Kan nagrigat ti mang padakkel iti kas ti amula. Sa ita, takawon dalaang akasta. Kita man no am-amom dagito'y atat tao, Miguel. Nan, kita man mama. Adday tani, dagita adwa tinang takaw iti mulak. Ay no, saan kumat nga amu da kita mama? Panagkunam, kalugaran tayo nga tawon no saan. Kaslasaan mo't mama. Amangan ko no taga-kabangibang barangay da kita. No kasta nga rod, i-post ko iti Facebook. Anya? Wana, tapno maamuak no asino dagita awanan bain. Tipay lang matmulak ti targetan da. Kita inyo mama, tamangan no mabaliktad kayo. Amangan no da kayo ti madaksan. Santo ama pasamak da ita anak ko. Apay ko maamadaksana, kat siya ti biktima. Nakita mat siguro ti impos ni Victoria at taga-kabangibang a barangay, Tese. Wan kapitana. Anya ti maibagam iti dayja a video. Edited lang dayjay, kapitana. Ay nawaw, kasanumat a naibagam nga edited dayjay. Kat naala ti CCTV dayjay. Ay, kuha, kapitana. Talaga nga awan manaknakam yu iti kumarim anya. Gapo iti kinarigat ti biyang, kapitana. Pangaasiyo, tadiyo pagbalinan arason ti kinarigat ti biyag tapno agaramid kayo iti dakos. Nagado ang mabalin nyo a pagtrabahuan dita. Dayta payla ang matagtakaw tinapanunot yo. Nangipanan nyo kadagiti bulong at tinakaw yo. Kuha, kapitana. Inla kumi iti kumarik. Hay na, mangibabain kayo. Urayin yun sa maibalod kayo, sakbay nga agnakam kayo. Nakasarita yu kadiday ta Victoria, kapitana. Wan, kat no umay dito'y lugar tayo, da kayo ti makaamu asumango kang kwana. Da kayo ti agpalawag.
Apay matakas di, madam. Apay nga impusyo mo ti rupa mi. Hindilit ko ti post ko, idi adda nag-message sa kalugaran nyo. Unang nagado ti mangipopost iti day di a video. In-download da lakit di ti impusyo a rupa mi. Na, kaslabasol ko pa ita. Adda anak mi, madam. Anyan tulaangan nga iti mariknada. Ang mga numaibaba inda iti kasdi nga inaramid yo. Umuna iti amin, siyak ti biktima ditoy. May kadwa, impose ko day je a video, gaputa saan kayo nga amam mo. Amuyo ka di nga inay-aywanak day je amulak ka. Ay, kwa madam. Saan na siyak ti pabasulin nyo no may babain kayo man? Da kayo matlaang iti gayam mo tinangibabain iti bagbagiyo. Kat no di kay makisarita na sayat kanyak, da kayo ti demanda. Ay, saan ko mamatakas ta, madam? No kasta nga rod, aklunan nyo ti bidot yo. Di yu irason ti kinarigat ti biyag. Nakababain ti agilakoy ti palaspas ang naggapoy ti takaw. Ay nawaw, api alasapa ka nagawid apok. Katkatawaan dakdag iti kaadalak, apong. Apay ka naw. Agtatakaw ka no ti inak, apong. Nabuya da ti nag-viral a video da nanang kanti kumari nang agtaktakaw iti mula. Day tante bagbagak. Nakababain, apong. No apay mat ngamin aday ta agtaktakaw ti amo ni nanang nga aramidon. Bayam, kasaritak tumanin ni nanang mo apok. Di na panunutan a may ramraman tayo iti kasdi nga aramid na. Mabulbuli ak ije pagadalan gapukin kwa na, apong. Mala, di ka madanagan apok. Tabagbagak manentinam. Kumusta tilakad yo, mama? Nasayat mo, tanak ko. Nakasarita yo ka di dagiti agtatakaw, mama? Wan, nakasarita kita. Naggidaw da ka di iti pamakawan ka da kayo, no? Idi da mo nalastog da ng agsasaw. Naibabain da ka no iti naramid ko. Ta-impose ko ti rupa da adwa. Anya? Hanggang siyempre, saan na ka nagpaabak? Anya nga iti imbagayo, mama? Imbaga kami na kayat ko nga ibaga kadakwada. Agraman sakit tinakam ko. No saan ang nagpakumbaba da gitay. Kan saan da nga inaklon ti bindot da. Talaga sampala kita. Kaase da giti anak da. No kasta, adda anak da gitay, mama? Adda ka nung arod. Ngam nuapay ang nagturod da nga agtakaw. Agturpos kagaya man anak ko. Unmat ngamin. Anya kanungay ti isuot dagiti escort yo. Saan kayon agumatang itibado yung nanang? Ay nawaw, apay kumaasaan kat iskurtan ka nga rod. Siyak ti mangimartyakan ka. Asino tinang ibaga kada kayo? Awan matkit de. Ngam siyak ti inaman ako. Diyak kayat ada kayo ti escort ko, nanang. Anya? Ni apong ti kayat ko ang mangimarcha kanyak. Ang mga numakita da kayo dagiti kaadalak ijay. Kat karkaro akatawaan dak. Ay, kuha anak ko. No anya ti imbagak, iso ti masurot, nanang. Saan dak manen nga ibabain iti espesyal nga aldaw ko. Anya ti masapul mo, tese. Kapitana, mabalin ka di nga idimandak ti bakit anang i-post kanya? Ni Victoria ka de? Wan, kapitana. Ay nawaw, apay ko mga idimandam. Tabasol na no apay nga ibain nak ti mismo nga anak ko. Anya? Saan akayat ni Lela asyak ti mangimartyakan ko na iti umadanin a graduation na. Tamangan ka no katawaan dagiti kaadalan na. Hay, dagiti tuma ngamin abakot. Saan ang mabalinti kasta aka panunutam? Awan ti makagapo tapno idimandam ni Victoria. Anya? Oray agpa-attorney ka, sigurado ang maabak kamatlaang. Awan tinadagsen ang makagapo tapno idimandam di tao. Panunutam kumaasika ti ayan ti parikot. No saan ka nagtakaw, saan nakakumamet nga ibain ti anak mo. Anya? Kitaam nga umuna ti ugalim, sakbay nga agpabasol ka. Dahito ti isuot yu sapatos, apong. Dayto yan apok. Mas bagay yu dayto Si kakid di mo. Magtungaro din tayo suot ko. Agawaan nyo, tapno saan tayo amala daw, apong. Agrubat tayo ka din? Naa,
Kita aman no okay lang ang tikas to'y akawis ko, anak ko. Asino tinang ibaga kada kayo amabalin nyo ti umatindar iti panagturpos ko? Kaya't ko ti agbuya, anak ko. Saanan? Agbati kay laangan dito'y balay. Nakababain mat numapan kayo pay laang itchay. Saan ko mamatakas? Tumakder kayo matandita, taagrubat tayon apong. Indilit yung kaditimpos yung arupa datesi, mama. Nabayag matan nga indilit ko. Kita nga ti Facebook account ko, ah. Kunaklakit din ho, dapat isabali a Facebook yung mama. Apaya na sa lutsod mo. Wala, tadulat tama ti mga ipupos iti dahil a video. Tinakaw nga ro dagiti content creator kuno. Dahil tama ti jacket kadagita as self-proclaimed content creators. Masapol nga iposda ka numat amin. Wala, takayat da matapagkwartaan. No kas diyang ag-content da, di kumamot pagsayaatan ah. Basta siya, indilit kon tinag-viral a post ko. Nukasta, napan kagaya may pagadalan. Wala, ngam nagawid ak matla adagos. Tadyak kayat makita nak ti anak ko, tatang. Si Kanto, mangamin. Bidot ko dayjay, tatang. Ibain na kan ti anak mo, kapoy sa aramid mo. Iso ano adda ti maibagakan ka, dumgag ka ngamin anak ko. Isardang mo tagtaktakaw. Wan, tatang. Laglagi pa mamay raman kadagiti aramidam ti anak mo. Ano samlaang ti makipurdiya? Wan, tatang. Kasta ti aramido. Nasayaat mo, no nakamiris ka. Ipanagnak mo apudno ti panagbalbaliw mo. Tabarang may ayo tirik na ti anak mo. Kat agsublinto ti sigod a panagtalik na kin ka nga inana. Wan, tatang. Kanayon mo alaglagi pa, anak ko. Nga awan tinasaya at apagbanagan ti tao nga agtatakaw. Ay, nawaw! Kas ina, agbalin ka apagwadan iti anak mo ken iti sabali a tao. Agaramid ka iti nasayaat. Liklikam dagiti aramid a mabalin a mangitunda iti pakaybabainan ti mismo a pamilyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sa dino ti papanab, ilay. Ay, nawaw, makapakigtot ka mo, Nana Francisca. Daa, di mo pa'y sinugbatan ti saludsud ko, ngam sa balimbit ti bagbagam. Mapanak iti ayan ni Nana Berta. Gumatangak iti sidaan kan meriendaan mi. Ah, Schedule nga min ti recording mi ita, Nana. recording iti anya. Recording iti drama, ah. Tapno adda manandenggan dagiti subscribers mi iti YouTube. Tapno adda denggen dagiti subscribers me. Oho, kasla adumat ti subscribers daytoy a babae. Anya ti kunayo, Nana. Ulitin nyo man. Ah, si Kaki Dimay, saan ang maipapan kang katiin sawang kau? Agpatuloy ka kiday, tapno saan ka mataktak itilakad mo. Di naklatan ikaskasaw. Ay, nawaw. Nagadumot ti ginatang mo, Ellen, nakaw. Una, tada kadwami amangan, Nana. Ah, adda bisita yaw. Dagiti kadwa kong ag-recording iti drama, Nana. Ah, kunak ano adda simang patabisita yo.
Adwan nyo ti i-record yo tapno adaman mo't denggan may. Una na, kinapudno na, naurnong ti record mi ita. Husto tapno adda urayag. Naimbag la aliw-liwa kabayatan ti panaglakaw. Ayun, anana. Adda ko bag mo dita nakaw. Ayun, nana. Nangalaak na amok nga ado ti umay ko gatangan. Malamod ti nga rudan ta iso ti pangikargaak. Adda selop indi to ingam na ingpis ngamin. Mala agtugaw kabiit ta isupot ko ti gatgatangam. Si Mang Puy tandaman ng Cecil lakay. Wain, itaypay. At daday ti recording room. Ay nawaw, nasa pa da Una, tati imbagam ka no, kat ato ti i-record yo ita. Ayun, naurnong nga rod lakay. Nabayagmat nga minan idi na udi ang nag-record kami. Mutuyon ta ginatang mo, ta siya kung timakam mo. Ilotom da gito'y Saan akong agimatang itirekado, taadapay mat na bati. O kilaang bakal, tapno maibos ti sigur nga istak dito yung balay. Tapno masukatan mo ta. Win Ayun gayam, pinagkapim ka di ida. Nalpasin na bakal. Okay. Mala, si kangaruden ti makamo nga agluto, tamapanak iti ayanda. I-set up mi dagiti rumbang ama i-set up. Itikas na, marugyan mi matan ti trabaho mi. Itistoro ka dito papa ng Francisca bakal. Wine, apay kaday. Ipalod mo man ti cellphone number ka. Ay nawaw, an wo manan ti load. At ako matigayat ko adenggan bakal. Anya manan data? Agdengag akiti drama. At ang samot man ang upload ni Ellen. Damag ko kit nag-record da iti sabadaw. Drama la ka na yun. Naadik kamitan. Isumit nga rod ti liwliwak bakal. Paludam man ti number ko Saan man asyak ti ibabaon mo? Saan nga ija istor ti papanak? Na no di mo kaya, ipagam iti nasayaat Siyak man lang ti mapan. Kasta mapangkamait. Well, mapanog! Nagatulakit di ngay pagpagam dita. Ay nawaw, apay ngay nadap mo kat agdengdengagak iti drama. Kunak ano nakaturog kan? Makatitilang mo nga minta drama adang denggam. Sa anak anaturogan niya, nakakitumaklaang. Ay, jak amo kang kainggaw. Unaw, nasilyan kay ti drama da ilen. Iso anapudot man ti daram. Ay sana, itian niya kumaaga po ang mapasagida nak. Una, takasla si kamot di starring iti drama da. Maragdakdakes. Saan man asyak ti pagpungpung tutom si kainggaw? Di nak ikumkumpara, ta sa anak ama nagdakdakas. Iti kastato no ti boses mo, kat kasla apektado kalauna itin drama da. Nonsense mo nga mintis istoryaan da. No siya, at damot ti maadal tayaw. Talaga lang kiti anasilyan ka. Iso akasta ti bagbagam. Ay, agtal na ka man! Nasilyan mo't nga ibagbagam dita. Ay na, Francisca, bakit? Nabayagan nga agdindin nata. Amok ti ugalim. Ay na, pasensya ka ninggaw. Diyak nangangag tuk-tuk-tuk kagayam. Napigsamot kami ti drama dengdenggam itay. Ay, uwan nga rod. Ang nalpas mo't kitin. Agpatatagayam. Mahilig akmot nga agdengag iti drama. Uwan tay sumot tiliw-liwak. Naimbag ko taadamanan in-upload ni Ellen akalugaran tayaw. Sigurado nga daman ng ti ipos na no alas 12. Sumanan ti orayak Ay, anya nga minan ti umay mugatangan. Adala kom a soft drinks kapsat. Anya akulor ti kayat ma. Adda ti orange. Ay, adapay. Ikanak iti may salang. Pato'y ti bayad ko. Nakitam ka din ba kay? Ay nawaw, ti anya, Joel lakay. Di komenta iti drama in-upload mo iti YouTube Anya timbagada ay? Basaham latan Tama nga no istorya, kat adan to ti kurang na. Ay nawaw, asino day ta nag-comment? Diyak mo't amam mo. Nan kita akman. Kompormi mo ti drama yo. Ay nawaw, asino day ito Diyak mo Mayat mo ti taray ti istorya.
Isumot lang ti bagbaga dagiti kalugaran tayo nga adik iti drama. Ay, talagang addadag iti tattao akas ta ti kapanunutan da, lakay. Toxic da nga rod, bakit? No di da kayat ti maipopost, di saan da ngagdangag. Ay, una yan ang mindset ti tattao ita panawin. Ang tinapatag, kat awan ti mabadbad di kam apada matao. Kaladalat ta income mo, bakit? Ay, wala. Day ta ti kapat yan, lakay. Nagadumutan, tinegatibo a comment ko iti YouTube dayjay nga ilain. Ngam kasla awang makitkitan ah. Di na bitin pansinan. Anya nga tano. Amukon. Agarami dakmanan iti may nga account ko. Bordado ti ikargak anagang ko. Iti kasta, kit saan amadlaw. Saan ko asar dengan dayto nga ilain. Marmarwam. Oh, anya ti mo paspasamakan ka bakit? Ay nawaw. Agmauyong kan samot taon. Agmauyong mga ibagbagam dita. Apay nga rod aso manao ka, kat awan mo't kasarsaritam. Kasarsaritak matibagik ah. Anya kumapay ngay. Ay, agmauyong ka talaga. For your information, sa anak nga agmauyong anya, mas daawak laang no apay asaan apan pansinan ni Elaine dagiti negatibo a comment ko iti YouTube na. Kunak tumag, sikatin ang i-comment iti nakitak. Apal munday ta. Sa anak nga agpaabak. Oh. Agaramidak iti may sapay adami account, tag-commentak manan iti dramang impus na. Ibabain ko daytoy a babae. Intunkuan, madismaya. Kasta talaga ti planaw. Kayat ko ang madismaya dayjay nga Elaine. Demonyo ka magaya matao no kasta. Gimatangak iti naimas apagsangwan ta, lakay. Ay nawaw, adda kwartang bakay. Adda gumatangak ka din no awan. Manungay ti sweldo mi ti YouTube bakay. Secret. Saan ko nga'y bagbagakan ka? Dakkel siguro niya. Sakto lang. Tamay sa supot ngay. Anya ti linawon deta. Fried chicken, lakay. Adda lang arudan ti ginatang mo ulit chong. Gimatang ka pa'y manin iti fried chicken, bakal. Saan para kadata ti fried chicken aginatang ko? Anya? Para ken Nana Berta daytoy. Solid supporter ko day abakit. Iso para manakman met ni Nana Berta. Ay, sigurado ang maragsakan day jay bakal. Anya ti gatagam nakaw. Sa anak agumatang nana. Ay nawaw. Anya ngay nga road. Apay ngay may ka. Imayak, taikan kayo iti fried chicken, nana. Ha? Nagsweldo akmanin. Iso aparamanan kayo man mat? Nay, ay sos. Agyaman aklaunay Tanakalagip ka na kaum. Awan anyaman na nana. Oh, adoy nana. Alain nyo. Tani, agpakada akmatlaan. Ay katagkape kapay Saanan nana? Agur-uray ngamin nila kay ko iji balay. Mangal daw kami mutan. Ay kasta ka de. Mala, inton maminsan tungarudan. Kat agyaman akmanan iti inted mau. Anya ti may imbaga dayjay nga Elaine kang kama, Roberta. Nangyag iti fried chicken, maray. Aya, Wun, nagsweldo ka nung amin. ipalastog naman nga minad Ay na, saan akasta ni Ellen? Pangit mo nga rin ti drama nga aramiden da. Mayat mo't no siya klaamay sa. At damot ti maadadal. Kan siyempre, liwliwamot laangan Pangit ko na lang arudan. Ay nawaw, apay akastamot tinti bagbagam. At dakadidakas nga inaramid na kan ka. Awam mo kiday, ngam kagurak launay da dya babae. Ay nawaw, saan ka amaawatan? Guraam jay tao katawan mo dakas nga inaramid na kan ka. Di mo ka dinabasa dagiti kumain, kan real talk ka dagiti drama na. No kasta. Si kagayam jay basher na. Siya nga raw, aduti inaramid ko nga account ko. Takayat ko nga iparupa kong kuha na nga awan ti sir-sirbi ti drama na. Panag ko na masapul nga agpadoktor kan, Mari Francisca. Narigat ti maadaan iti sakit nga awan agas na. At
Damanin barong nga account, bakit? Basher manan? Wain, dagiti drama artist mo matante babasda. Saanin ati istorya. Nagadumot tinday tanga account ti Basher, lakay? Kaar-aramid laang bakit? Asino nga tati tao itilikodan dagita nga account? Amok no asino bakit? Dagiti limod nga umapapal ka. Ay, awan ti amuda nga aramiden, no di agsao iti negatibo. Kasta ti epekto na no inuubing ti panunot ti may sa tao bakit? Ken gura ken apal ti adda iti kaung ganda. Ag-recording kayon samot manan. Ay nawaw, kasanoan na amuan nyo nana. Wun taado manan ti ginatang mo. Ag-record kami manan tapno adda denggan nyo nana. Ay wun man nakaw. Nangagkumutin amin a drama yaw. No daduma kat ulit-ulitak pa yun adengdenggan dagiti daduma. Agyaman naklauna iti suportayo, nana. Agyaman nakmo, taadaliw-liwame. Maya ti mindset mo. Uray ibabas na ka ni Francisca. Uray dakas ti ikom-comment na iti drama ngay upload mo. Kat saan ka na dismaya? Anya ti kunayo, Nana Berta? Ni Nana Francisca gayam ti basher ko? Ay kwa! Ay sus, lawan ko. Amo ko no asino ti basher ko na kay. No asino ti akin kukwa kadagijay nga account. Asino ngay bakit? Ni Nana Francisca kanumot ko na ni Nana Berta. Ay nawaw, pudno ka de. Wala kay. Nailawan ni Nana Berta tinang dakamat itay. Isuan na amwak. Dayjay gayam abakbakitan. At da siguro ti drama manakasairan tirik nana. Ay, saan nga amin a drama kat may papankan kwa na? No ipagarup na may papankan kwa na ti istorya. Iso ti ayan ti parikot. Saan kat asya? Diyak mo tan mabirukan ti speaker bakit? Adanwam ti speaker aya. Agdengag ako may ti drama. Ay nawaw, drama manan. Iso nga rod mo ti liwliwak. No agdengeg ka iti drama, saan ang masapul nga i-speaker mo? Na, Agsaysayang ka lang iti load kuna manan. apay kumasayang ti load. Kat naibagak mo't adag iti drama iti YouTube ti liwliwak. Dagita YouTubers ti bumaknang no kastalaan. Ay nawaw, no kayat mo di agaramid ka mo't iti YouTube mo. Ag-content ka mo't. Tapno saan aday ito umapapal kan ag-comment iti kumkumpormit among aramidan. Di mo ka di amaw, a feedback dagijay lakay. Feedback tapno mapasaya at dati drama da. Saan akas di ti comment ti concern at awan niya? Basaam ti comment mo. Madlaw nga dati nayon na sa balay. Kan maysa, no talaga nasaya at ti panggab mo. Apay ang masapul nga agaramid ka iti ado-adami account. Sa bali mo't ti ugali ti asawa am kabsat. Un nga raw kabsat. No basbasaak dagiti comment na iti drama ni Ellen na kalugaran. Kaslaawan panunot na. Wad now, napasagidan dayjay iso akas jay. Apal na mutlaangan di duma. Saan mo't nga amin kat para kan kwa na? No di na kayat adeng ganti drama de Ellen, ay kat mabalin mo tasan ngagdengag. Isumit timbaga kan kwa na. Ngam kaslag mauyong. Bakbakitan nga wanakam na. Ay, unayin ayadag iti tattao saan anaragsak iti biyagda. Naimbaglaengen at natibker ti pakinakam ni Ellen. Saan anadismaya, oray kas jay ti ikom-comment ni Francisca. Likliklikan naksamit na Francisca. Ha? Itay pa'y akit kitaan kayo. Ngam kasla sa andak mo't amakit kita. Ay kwa, Elaine. Mabain kayo kade? Wano, mabutang kayo. Taam mo yung addabasol yung kanya. Si Kaki Dimot. Apay ko mga agbutengag ngay. Da kayo mo't gayam ti agkom-comment iti negatibo iti YouTube ko nana. Da kayo gayam di bakbaketan abasher ko. Kinapudno na. Sa anak abasher na ko. Ay nawaw, no saan kayo abasher? Anya nga rod ngay?
Nagkomentak iti kasjay tapno mapasaya at yupay dagiti drama yaw. Konsernak laeng mayt. Ay nanana, saan akas di ti pa nag-comment ti tao a concern? Negatibo met amin ti comment yo. No talaga concern kayo, ibagayo iti nasaya at awagas. Kat no awan mo tinasaya at ama i-comment yo, may mayat no agulimag kayo. Ah, Bakit kayo nana? Agaramid kay kit di itinasaya at itipadayo a tao. Di kay agbalin a kontrabida. bakbakitan abasir ko na nakidi kanya kaun. Pudno, Mike. Di mo ilibak ta bakit kang agbaysaw ng kaslawan panunot mo. Uray si ka inggaw, kastamot ti ibagam kanyak. Abay, masaktan ka ka day. Asino ti asawam aya? Sika, ngam saan aga putas si kata asawak, kat kanunungak ti dakis nga ramid mo. Anya nga ta ti marignam, no ibagada abakbakitan ka ngam inuubing ta panunot mo. Anya? Nagaramid ka pa iti dami account, tapno laang maibas mo ni Ellen. Anya klase ti kapanunutan day ta. Alawunan, basol kaun. Awanan na, no maamuan dagiti kalugaran tayo taramid mo. Sigurado ama ibas ka mo. No awan nga min tinasaya at ama i-comment mo, saan kalatan nga kom-comment. No saan mo akayat ti istorya? Simple laang, saan ka nga agdengeg? Ay, nawaw! Di kinaimbag ti may sa tao kat maipakita babaan iti panagsasauna. Di ka nga rod agdarasudos, pilyam ti agbalin anaanad iti amin nga oras. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At tuyan ti asukar agat gatangan niya o nanalo siya. At tuy mat ti supliyaw. Ay nawaw. 40 pesos mo, tintin mo asuplit ti sangagasot a kwartak rukse. Wen ata 60 pesos ti bayad ti ginatang yun, nana. Na, apay ngay akas jay. Ti anya, nana? Nakitak nga 80 pesos ti siningir mo iti may sa kalugaran tayo itay. Agpada kami laang mo ti ginatang. Siyempre, baknang dayjay, nana. Katsyak, marigrigat aklaang kasta kaday. Iso ati husto a presyo lang ti singir kada kayo, nana. Anya ngay ti diferensya na day jay. Kas jay ti agnegosyo, nana. No mamirmiraot ti customer, ti husto a presyo lang ti masingir. Ngam no baknang da, nayunan tayo at akabailan damat ti agbayad. Di agbalinan nga overpricing. Kas nakunak itayon, kas jay ti agnegosyo, nana. Iso ano makitak abumakbak nang kayo, inginak ti presyo no da kayo ti customer ko. Bantayan nyo pa'y man dagiti lakok, tagdigo sa klabiit, tatang. Ayan nga itilistaan ti presyo dito. Saan kayo nga aglakaw? Tama nga no agkamali kayo. Ay nawaw. Anya nga rin taramidag dito yung ay. Bantayan nyo lang dagiti lakok, tama nga no adati agtakaw. No adati customer, ibagayo nga orayan nak. Ama nga no agkamali kayo iti presyo. No apay nga min adi mo pagpapadaan ti presyo ma. Ti presyo kat dipindi no baknang wano marigrigat ti gumatang, tatang. Ay unay ka na nakaw. Sinuswetek ti kasta ka panunutam.
Amuyo mat siguro, ano bak nang ti customer kot uray nangina tilakaw, kabailan dalat ta abayadan. Dakkel tiganan siya kadakwadan no kwa tatang. Jak amuking ka. Rugyam kitin tagdigaws. Tadamot ti papanak entol maramdama. Nagawid kayo magaya man sa linakaw. Una na, dito'y kami nga agnaed iti asawak. Ay nawaw, si Muro ti asawam apurinar. Una na, Ay, day takit day. ni, apay ka di ayanana. Ay saos, marigatan kami lakit di ang makisarita kenkwana. Sa bali ti sa una day jay, saan ka day? Saanin aparikot day tanana? Kasanumot anay bagam ti kasta. Una, tamumot ni Charlie ti agsao iti ilo ko nana. Aya, Una na, pudno ti bagbagak. Ipadas yung akasarita nung lumabas iti paraangan nyo. ay kat nasaya at ngarod ano kasta. Kunak lakit di ano saan napay nga mo tag sao iti iluko. Amo na magaya man. Amo na anana. Sige, agpatuloy akon. Ay wan, tapno saan ka mataktak iti lakad mo nakong. Mapanak lang gumatang iti istor ni Kumari Roxy nana. Nang lukat nga tan. Ay wan, alas 6 iti agsapa, manglukatan day jay. Naimbaga bigat mo, Mari Roxy. Ni, si ka magayam Marisalen, long time no si Anya ti umay magatangan Mare. Adala kom at chicken wings, Mare. Adda Mare, 240. Mano a kilo ti gatangam? May salaang. Mabitlaang tamang isuputak Mare. At titibayad ko, Mare. Ay wang gayam, dito yung kayon nga agnaed Mare. Wen, Mare. Dito yun. Gastos mat ngamin ti agnaed ijay syudad. Ay wun magatang amin ijay Mare. Ustaw no dito yung kayo nga agnaed, tapno makatipid kayo, kan manayunan mo laang ti customer ko. Nisalin mo di matam. Isumo ngamin tatang. Nagawid dagayam di tabalay da. Wen, agnaed da kanumatan dita. Kadwa na nga ron ti foreigner nga asawa na. Wen tatang, nagadu ka no ngamin ti mabaybayadan ijay syudad. Ewan awan ti libre ijay. Wadaman kat man manulaang. Isumo lang tinaibagak ng kwan ha tatang. Naimbag man, tati husto preso ti siningar mo keng kwana. Wen ta saan matabak ng dayjay tatang. Anya, Ti asawa nanto a foreigner ti biktima aknukwa. Siguradong ado ti kwarta nila kay na. Foreigner ko naman. ay nawaw, kasano ang mabindisyon ng tinegosyo no kastamot ti wagas mo. Siya kong daglutaw, salin, bagay. Agina nakakidila kay. Kalkalpas lang ti trabaho. Sigurado anabanog ka. Ay nawaw, kabailak pa'y bagay. Amumot a home base ti trabaho. Sa anak ang mabambannog nagbibiyahe. Wen Siya kong, dung nagkakadimot kanya. Okay. No kayat mo ti agluto, si kangaruden ti makaam mo. Anya luto ti kayat mau. Adubulatan Naibusaman tin ti patatas, bagay. At damat ginatang ni nanang idikalman. Kita ang iji kusina. Okay, panawan ka pa nga ron, tagluto akong. Aginana ka pa. Ayaban kay tulaangan no nakaluto akong. Talaga, di mo ti mabagbagaan, Roxy. Apay manan tatang. Nakitak na kita dalugan na customer mo itay. Kat, anya kumaita. Overpricing ka kanaw kunana. Anya? Iso, tinangag ko pagsasaritaan da ida grubwat Bak nang da, ngam kastapay laang ti bagada. Gaputad da tilugan da, kas deta ramidam. Inginam tilakam. Wen tano kabailan da ti gumatang itilugan, kabailan da mat agatangan da gitilako. Kasano nga agsubli da gumatang iti istor mo no kasta ti presyam? Saan nga agpapada? No adda mangagyaw, di kay latan agpaapektaw. Ar-aramidak da itoy, tapno saan ang mabangkrap ti negosyok tatang. Saan anasaya at ti kasta awagas mo kunak malay? Makiinumak man, Roxy.
Ay, Mga lakay lang dita, nana. ay agyaman unay nakaw. Sa dino tinagapan nyo, ayan, nana. Kasla na bang banog kay launay mo? Ay, iti ayan ti kabsat ko na kong. At dalain tulod ko iti ayan da. Adamang gayam ti kayat ko asaludsudon kada kayo, nana. Anya ti kayat mo amaamuan. Anya ti trabaho ti puriner nga asawa ni Marisalén. Ay, day tatijak amo na kong. Saan nyo asinaludsud ken kwa na, ayan, nana? Saanon Mabainak mo't nga agsaludsod may papan iti personal abiyagda. Tamangan no pagpanunutan dakpay iti dakas. Apay akayat mo amaamuan. Ah, awan mo ki di, nana. Nasaludsud ko laang. Awan ka diti aramidam italakay. Nalpasan ti trabaho. Nalpasin ba ka? Apay ka day. Si kapay man ti baon ko agumatang iti ayan ni Mari Roxy. Saan pa'y ngamin analpastar aramidat ka? Anya ti gatahan ki Jay. May sakilo abangus. Tag si datayo man mat iti sinigang abangus. Day talaan. Wen. Adda kwarta iti wallet ko. Manutalaan. Mga lakan iti 500. 270 ti may sakilo abangus iti store ni Kumari Roxy. Ijayan ti pampanam. Okay, bakit? May sakilo abangus laang tigatangan. Gumatangak man iti may sakilo abangus. Ay nawaw, amo na maggayam ti agsao iti iluko. Saan amadlaw a puriner no kasta nga agsasao? Madam, Ah, ay kwa. Anya nga may nantigatangaw. may sakilo abangus laang. Abti ti bayad ka. Mabit laang, ta isupot ko tigat gatangaw. Atoy. Atoy mo lang ti suplem. 150. 150 laang ti supply. Wan, apay ka day. Ngimi na magaya man ti bangaws. Wan atang imi na maaminan. Nagturod nga agsaludsud da ito'y a foreigner ah. Supply, bakal. Ay nawaw. Daytoy lang ti supli ti 500. 150 pesos lang. Day talang matinted ti kumarem. Na, mano ti bangus ita aya? 350 ti may sakilo? Ngimi na kanumal. Una yun ni Mari Roxy. Overpricing. Tunggal si katibaon ko agumatang kat ngumingi na tilako na. Wan nga raw, bakal. Saan laang anam na minsan nga inaramid na ti kasta? Ipagarup na siguro nga ado ti kwartam iso akas dyan. Kad no manulaang ti matmat gida. Tikin na foreigner mo siguro mo't at tinakita ti kumari. Ay, talaga asaan nga agpapada ti presyo dagiti lako na. No siyak ti mapan gumatang, okay laang mo't. Ngam no si katibaon ko, ay na, overpricing mo't tang. Di saan tayo nagumatang iti store na, bakal. Ay talaga asaanan, no kastamo laang ti aramid na. Bangus na mo timot yo, nana. Bangus nga agpaisaw na kaong. Ginatang ko iti store ni Roxay. Mano ti binayadan nyo, nana? 270 ti may sakilo. Ay nawaw, talaga asaan nga agpapada ti presyo asing singiran na kadagiti customer na, nana. Apay kaday. Imbaon ko nilakay ko itay bigat. Kat 350 ti siningir na, tangimi na kanuna na. Kano 270 lang mati siningir na kanya kitay. Ay, saan nga agpapada ti presyo na, nana? Tunggal ibaon ko nilakay ko, kat sobra ti singsingiran na. Ay na, ipagarup na siguro nga ado ti kwarta nila kay mo tapuriner ka nga raw. No, amo na lang, nana. Agtip-tipid kami Ay, makapadismaya ti gumatang iti istor na, no kastagayam tar aramidan na. Asino di limabas itay tatang? Ni Mara ka day. Di lalaki tatang. No sa anak nga agbidot, ni Charlie Dayjay. Ay wan, isungag paisaw. Nakahudla ang ngamen. Napanggimatang iti sabali nga store. Wan samat. At damat iniggaman na tinapay kan kape itay limabas. Ay nawaw, apay akas tamot tan. Apay nga iti store pay laang ti kakumpetensyak ti paggatangan da. San asyak ti pagsaludsudam. Tanusyak, awan amok dita. Isuda lang ti makasungbat iti saludsud mo.
Ang mga nunadlaw na asan nga agpapada ti singsingiram kadag iti customer mo. Iso akas day. Anyat ko nayo, tatang. Korak. Ang mga nunadlaw da asan nga agpapada ti singsingiram kadag iti customer mo. Iso akas day. Anya? Nakita na kakadi ni Mari Roxy, lakay. Diyak mo, bakit? Ngam nakita tama na. Anya ngay timbaga na kan ka. Awan mo't kit day, bakit? Nasaya at mat nga rod no kasta, lakay. Sigurado nga agsakit tinakam na. No maamuan na nga iti sa bali nga istor ti paggatgatangan tayo. Basol na matlaang Apay nga min akas di ti presyo na. Saan nga agpapada? Sapay gayim mo day jay, bakit? Uray gayim ko no kas di ti aramid na. Saan ko akanunungan lakay? Sapay la kumaatag na kamatan. Saan lang kumaakwarta ti aday ti utak na. Sa dino ti papanam, sa len. At dalamapan ko gatangan iti istor ni Ana. Ay nawaw. Anya ti mapamugatangan ijay. Anya kumakan ka ngay? Ang mga no ti gatangam ken ni Ana ket ada kanyak. Ay, na-message ko matan ni Ana. Kasta aya. Wan, close deal kami. Mapan ko laang alaan kan bayadan. Ay, sayang mo. Inton sumarunon tulaangan Dua bulan asa naging gatang damari salin dito'y istor ko, tatang. Sigurado nga amo dati kalukwam. Iso akas ka. Ay nawaw, dayjay laang. Big deal matan kadakwada. Overpricing kamat kami. Di mo't binagaan ka ide apag papadaam ti presyom. San aga po taglang lang abak lang ti customer mo kat inginam launay mo't tilakom. Ay, Ti presyom ti parikaw anak ka. kasano pa yan daytoy? Isupay kumamat ti mainayon iti sales ko. No aglako ka. Ti husto a presyo lang ngamin ti singiram. Di ka aglablabas. Tapno agsubli lagi ti customer mo. Apa yan, Roxy? Kasla problemado ka ita. Adang arod parikot ko nana. Ay nawaw. Anya nga iti parikot mo. Manmanumag ngaminan agumatang damari salin dito istor ko. Uray dagiti kalugaran tayo a customer ko ide. Saan damutan ang nagsubsublay. Labas-labasan da kalaangan. Wan nga rod nana. Kayat dati gumatang iti istor ni Ana akakumpetensya. Kayat mo amaamuan no apay. Wan nana. Ti presyo dagiti lakom ti makagapaw. Saan nga agpapada ti singsingirum kadakwada? Anya? Saan lang anisalin ti nangibagay ti kasta kanyak? Agraman dagiti sigod a customer mo. Kat kasano nga rodan ngay dayta? Ay nanakong, pagpapadaom ngamin ti presyom. Numano ti panangilakom iti may sa customer mo, kastamot aka dagiti sumarsaruno, tapno awan ti agbalin a parikot. Si kamot laeng ti mabangkrap, no di ka agnakem. Agaplaya kon iti trabaho, tatang. Ay nawa. Asino nga ti mangbantay ti store mo. Da kayo latan, tatang. Kanya tinapanunot mo aya. Apay akila at akayat mo ti agaplay. Wan ata maluglugi akmatan. Manmanumatan ti umay gumatang. Wala ata di mo mat amo nga aywanan lagi ti customer mo. Ni tatang mo. Pudno mat anak ko. Tila nga min dakkel aganan siya tinapatigkin ka. Ay, bidot ko dayjay, tatang. No da nga min ti may bagakeng ka. Dumngeg ka. Wan, tatang. Laglagi pam anak ko. Asaan ang mabindisyonan ti trabaho dagiti tattao as sinuswitek ti aramid na. Laglagi pam dayta kanayon. Ay, nawaw! Aywanan tayo ti panagtalak ti customer tayo. Tadayta ti pundasyon ti napigsa a negosyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.